Bon, les nou swet labienveni tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres ki, mo bizin dir, ena boukou size daktialite pou komante. Me etan done ki se dernie tan, pena bann zafer extrememan grav ki pe ariv nou pei, e donk, momem mo finn viktim dan enn sa bann size la. Azordi, mo ti anvi konsantre lor enn parti de seki finn arive se dernie tan. E nou pou gagn lokazion, donk, evok dan bann lezot konferans de pres lezot tem. Seki finn pase o nivo MITD, Mauritius Institute of Training and Development. Le rôle et le comportement du ministre Vasant Bunwaree dan sa skandal kot enn miner de 14 an finn prezimeman abize sexielman par enn profeser dedikasion fizik. Mo dir ki dan sa kes la, finn ena e pe kontigne ena cover-up. Minis Bunwaree, antan ki minis ki responsab pou MITD, finn azir dan enn fason revoltan e skandalez pou soutir enn prezime pedofil. E mo pou prouv seki mo dir. Anou pran PNQ lider lopozision le 17 novam, kot le minis Bunwaree limem vinn konfirme ki ena enn rapor de enn sikolog, li pa'nn dir le nom, me mo kapav dir li, an lokirans, Madam P. Baudet, ki date le 3 novam 2011. Apre ki sa sikolog la ti fer enn interview avek sa tifi miner de 14 an la, kot lafi inn konfese ki li finn gagn relasion sexiel avek so profeser ledikasion fizik, Misie Narain Chidambaram. E le rapor al pli lwin pou dir ki sa profeser la inn mem fer bann propozision indesan a bann lezot tifi. E minis Bunwaree azoute dan so repons ki li pena okenn rezon pou dout di konteni de sa rapor la. Li pena okenn rezon pou dout di konteni de sa rapor la. Setadir li pe aksepte sa rapor la kom tel. E sela ankor plis. Minis Bunwaree dir ki li pa an mezir pou dir si pa o nivo Child Development Unit, ti pa inn fer lanket. Me li presize, e nou pa bizin bliye, li presize PNQ le 17 novam 2012, silvouple. Li presize ki enn an apre ki sikolog inn fer so rapor, sikolog inn fer so rapor an 2011, li Bunwaree, li pe reponn kestion dan Lasanble 2012, napa finn ena okenn rapor de CDU. E li, Bunwaree, li refiz dir dan sa kestion la, dan sa repons la, si ti ena enn reynion prezide par sikolog le 25 novam 2011, kot laviktim, an prezans de so mama, ankor enn fwa, ti'nn konfese, kot li ti dir finn gagn relasion sexiel avek le profeser, relasion sexiel non proteze, silvouple, an wit lokazion dan enn pansiona a Bonne Terre. E mama sa tifi la ti sign sa papie la kot li rekonet konfesion so tifi. Aster la, mwa, mo bizin fer travay lapolis. Parski ou kone, lapolis azir sou direktiv Navin Ramgoolam. Sa enn lot vole, nou pou koze apre. Me mwa, mo'nn al fer lanket, e sa tifi la inn konfese avek enn profeser, enn lot profeser dan MITD. Kot li'nn dir, komansman li'nn gagn inpe onte pou dir, me apre, ofiramezir konversasion, li'nn admet ki wit fwa li'nn gagn relasion sexiel avek Naren Chidambaram. Inn dir dan sa konversasion la, kan inn poz li kestion, ki kote, inn dir dan oberz a Bonne Terre, Buvette de Monaco. E mo pa le rant dan tro boukou detay. Sirtou pou sa tifi la, lakoz sa mo pa le rant dan tro boukou detay. Me premie fwa kan ti gagn relasion, li'nn rakont exakteman ki finn arive. E mo krwar nou tou kone, kan enn miner sirtou gagn relasion avek enn toro kouma Chidambaram, be ou kone ki'nn arive. E ou kone kifer tifi la inn inkiet. E li'nn bizin al koz sa. Eski li normal sa, seki'nn ariv mwa? Anfin, sa bann detay la, mo gete si pa lapolis va fer so lanket kouma bizin. Mintnan, li inportan ki lepep kone ki dan ka kot inn ena abi sexiel kont enn miner, li konstitie enn ofans extrememan grav. Seksion 247, sibseksion 4 de nou kod kriminel fer ki li enn ofans, e anplis, lakestion de konsantman pa mem poze la. Lefe ki ena relasion, li deza konstitie enn ofans. E MITD, ti ore di raport toutswit le ka a lapolis, pou ki lapolis fer lanket. E pwiske sa deli la finn ena lie dan enn institision dansegnman piblik, le minis Bunwaree ti ena le devwar ki asire ki MITD inn raport sa ka la a lapolis. Or, kontrerman a seki Bunwaree inn dir dan so repons, e mo dir bann kamarad zournalis, al lir bien so repons. A enn moman, li dir, li rod fer krwar ki MITD inn deal ek lapolis. Fos! Zame a okenn moman MITD inn raport kwakseswa a lapolis. E ti bizin, a sa moman la, ti bizin inn ena enn lexame medikal de lafiy. Lakoz sa, mo dir, minis Bunwaree finn fayir a so responsabilite. Non selman li pa finn azir selon le provizion de lalwa morisienn, me gouvernman pa finn respekte lartik 34 de Konvansion de Nasion Zini, kot bann Eta manm inn pran langazman pou protez lanfan kont tout le form dexplwatasion sexiel e de violans sexiel. Dan lezot kes, ena dimoun pe koz Konvansion Nasion Zini, proteksion lavi prive, proteksion zanfan. La, zot pa koz Konvansion Nasion Zini la. Pena proteksion lanfan la. Enn laont. Plis ki enn an, enn minis ledikasion, Bunwaree, gard le silans dan sa ka la. E pli revoltan, li defann sa boug la. Bek e ong, li defann sa boug la. E li ena toupe. Bunwaree ena toupe pou vinn dir ki sa tifi la ti pe fer joke. Hein? Li dir ki lopozision pe fer demagozi. Lopozision pe fer palab. Be apre, ou kone ki li'nn dir, kan li'nn terminn so PNQ? Li dir, e mo sit exakteman, "Je viendrai à la Chambre avec un statement pour donner toutes les autres informations. Je vais venir avec toute la vérité pour expliquer." Kot statement a la Chambre ziska zordi? Kot tout laverite ziska zordi? Olie sa, ki li fer? Li fer enn konferans de pres, li menase Pravind Jugnauth, "To pou kone ar mwa pli divan." Ki mo ena pou kone ek twa? Twa, seki to kone, dir piblik. Piblik pe atann tout laverite. Aster la, mo bizin dir zot kifer Bunwaree finn konport li koumsa. Kifer? Mo ti dir o moman kan mo ti fer mo konferans de pres, le 21 desam, si bann kamarad rapel, mo ti dir ki mo okouran de sertenn informasion bien, bien troublant ki pou montre lanpler de sa skandal la e le cover-up ki finn ena. E tou sa bann informasion la, mo finn donn a CCID. Lapopilasion bizin kone ki Bunwaree, le minis Bunwaree, e prezime pedofil, zot bien, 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 bien pros. Zot ena seki mo apel enn tight relationship. Kifer ou krwar? Parski ser de sa prezime pedofil la, ki apel Madam Saroj Biari, li ti rekrite par minis Banwari kom handy worker. E ou pou gete toutelon ki mo pou dir ou how handy she was and she is. Hein? Kot ti rekrite ou krwar? Minister Travay e Relasion Indistriel. Alepok kan minis Banwari ti pe okip sa minister la. Minis Banwari nome kom minis Ledikasion. Li sarye madam la avek li, Ledikasion. Parski li telman handy. Hein? Aster la, ou krwar ki arive? An septam 2008, sa. Mo pa bizin dir, li akonpagn minis Banwari dan boukou fonksion politik, sosial, vwayaz dan so loto. Parlman, nou tou trouve, tou le mardi, premie figir, premie ranze, samem ki pe briye. Aster la, ou krwar ki arive? Banwari inn bliye handy worker. Malgre inn vinn dan minister Ledikasion, li touzour lor establishment minister Travay e Relasion Indistriel. Parski ki fer? Telman inn pran li vites dan godi, inn amenn li minister Ledikasion, inn bliye fer formalite. Laba PS, minister Travay, ekrir, silvouple, let dan dosie, ki sa pe poz nou enn problem. Lodit pe kestione ki manier madam la, li lor establishment Labour and Industrial Relations, me li ansam avek Banwari Ledikasion. Toutswit Banwari azir. Kre enn pos spesial, silvouple, Archives Officer, dan minister Ledikasion. E nom li laba. E pa bizin dir ou, antretan, ser introdwir so frer a Banwari. Etan done ki frer deza pros ek Madam Bapoo, dan sirkonskripsion nimero 16, sa li pou enn lot vole de mo konferans de pres, parski tro boukou pou koze. Relasion ant Narain e minis Banwari vinn bien, bien sere. Relasion ant Saroj Biari ek Banwari, mo pa bizin dir ki kantite ti sere. Hein? A tel pwin ki relasion sere ki Banwari regilierman, silvouple, dan lakaz Chidambaram, a o koule. Mo kapav, mo donn sertin detay, CCID, si mo pa koz zis dan vid. Ena zour komie inn res ziska for tar, manze, blage. E minis fer kontribision a enn sosiete ki apel Camp Rouillard Hindu Ekta Sangh, dirize par Misie Narain Chidambaram. Komie fonksion? Minis Banwari, mo kone li okip terin boukou. Li pa okip zis dan nimero 12. Komie fonksion dan nimero 16 li vini. Li donn pri, li fer donasion, ena foto inn tire ki prouv tousala. Zour minis Banwari pret serman kom minis Ledikasion. Imazinn ou la, minis Banwari pret serman kom minis Ledikasion sa zour la. Li pa al dan so sirkonskripsion, nimero 12. Li al dan Camp Rouillard Hindu Ekta Sangh, silvouple. Li al inogir baitka laba. E, silvouple, ena konversasion kot minis pe dir, zordi mo pe pret serman, mo fatige, me inn insiste, to bizin vinn ouver sa isi. Nou pa pou kapav dir tou zordi, nou dir ankor, lot fwa apre. Finn ena bann konversasion telefonik, finn ena bann SMS ki'nn avoye regilierman ant minis Bunwaree ek prezime pedofil Naren Chidambaram. Mo finn soumet a CCID enn batch. Mo pa pe dir ou, mo dir ou sa lepeser la. Sa lepeser la, mo finn soumet. Retras bann call depi so portab personel, depi bann nimero telefonn so minister, ki li dan Phoenix, ki li dan so biro dan Port Louis. Pa zis sa ki mo finn soumet a lapolis. Mo finn soumet osi bann konversasion SMS ou kominikasion ki finn ena ant misie Naren Chidambaram avek miner. Pa le rant dan tro detay, misie Naren Chidambaram, li avoy text, ki ou krwar li dir? Li dir, "I miss you." Enn tipe, mo enn tipe ezite pou dir bann lezot la, me enn avangou. Mo dir avangou. Ki ou krwar li dir? "I want to lick your ass." Hein? Aster, lor la, mo aret la mem. Minis Bunwaree aster, pa fini. Li'nn intervenir opre de SMF. Parski Naren Chidambaram, li ti travay polisie. Eleksion pe vini. Li dir Bunwaree, fer mwa gagn vacation leave pou mo vinn travay pou eleksion. Bunwaree intervenir opre de SMF. Misie Naren Chidambaram, ou kone dan lapolis, kan ena eleksion, ou pa gagne vacation leave. Right? Ena sirkiler sa. Me misie Naren Chidambaram, li spesial, li. Parski li ena relasion privilezie, li gagn vacation leave. E li vinn travay pou eleksion. E sa osi nou kapav prouve. Apre eleksion 2010, kan inn fini travay, inn fini donn koudme, inn eli, aster, misie Naren Chidambaram fer enn pooja a Camp Rouillard. Misie Bunwaree, li touzour kit nimero 12, li vinn dan pooja dan nimero 16. Pou vinn remersie Bondie, nou'nn resi eli, nou'nn vinn minis. Zour ki fer pooja, Bunwaree reste pandan dezer, silvouple. Pooja fini tou, li reste. Li al dan lakaz Naren Chidambaram, li al manze laba. Li'nn res ziska apre minwi. Madam Chidambaram inn servi zot kafe. Inn diskite, ki ou krwar inn diskite? Ki manier pou fer pou rekrit Naren Chidambaram? Pou donn li nouvo anplwa. Misie Chidambaram, li demisione de lapolis, silvouple. Li demisione de lapolis. Li pran lanplwa dan MITD lor enn saler exsepsionel. Mo tann Bunwaree refite la. Lor enn saler exsepsionel, pli avantaze ki ninport kisannla. E misie Chidambaram, li pa kalifie pou sa job la. Li pa kalifie. Aster kan li pa kalifie, Bunwaree dir li, to kone, to bizin al swiv enn kour, enn diploma course, MIE. li mem pa satisfer kalifikasion pou al swiv sa kour la. Mem pa satisfer. Me Bunwaree, so lom for. Ale, al swiv. Mintnan, mo kapav dir Bunwaree ti okouran de boukou kiksoz ki pe pase. Li ti okouran move konportman de Naren Chidambaram. Dayer, mo ena enn lafidavit ki finn zire par madam Chidambaram, Preeti Chidambaram, kot li'nn dir Bunwaree, kan li, li finn arive dekouver ki manier so mari pe tronp li, ki manier so mari inn konfese avek li ki li'nn gagn relasion sexiel avek enn miner, enn etidiant. Li'nn koz ek Bunwaree. Ou krwar ki Bunwaree fer? Mo dir ou lemo ki Bunwaree inn dir a Naren Chidambaram. Mo site: "Mo tande to pe fer move garson avek enn zelev, to pa pe vinn lakaz tousa, si to pou fer koumsa, mo pou transfer twa e mo pou swiv twa de pre." Bunwaree ki pe dir Chidambaram la, to pe fer move garson ek enn zelev, be mo pe donn twa enn warning la, konport twa bien, sinon mo pou transfer twa. Nanye pa'nn sanze. E ki'nn arive ou krwar? Finalman, inn ena transfer. Tir li Ebene, avoy li Sir Kher Jagatsingh Training Technical, soz, TTC apel sa. Beau Bassin. E Bunwaree dir, to pe kontign fer move garson, mo transfer twa, mo avoy twa Beau Bassin, kifer ou krwar? Parski madam Chidambaram, li pe travay Beau Bassin, e li dir madam Chidambaram, zot va al ansam gramatin, zot va retourn ansam tanto, madam Preeti, ou pou kapav vey li aster. Vwala Bunwaree ki dir. Me le 3 novam 2011, ti ena enn reynion ki mwa, mo kalifie sa reynion la, fransman, ou gagn vomi. Li pa revoltan, li plis ki revoltan. Ou gagn degou lamanier zot inn fer. Lot cover-up ankor. Sa kou la, pran sa tifi la, dan mem lasam, pran sa tifi la ek profeser la. Dir tifi la, vinn dir, sipa boug la inn abiz de twa. Koumsa, ou'nn deza trouve sa, dan ki pei sa? Ou konfront enn miner dan enn lasam avek enn dimoun ki inn abiz de li. E sa zour la, silvouple, sa osi mo'nn prodwir lapolis, ki pe fer sa. Bel lapel telefonik pe ale depi portab Bunwaree, depi portab so gard di kor, depi biro Port Louis, Phoenix, ver portab Naren Chidambaram. Bel kominikasion pe ale. Apre sa reynion la, miner inn krake. Se la kot premie fwa miner sanz so version la. Dir, non, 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 non. Mwa, mo pa'nn gagn nanye, mwa. Right? Aster ou krwar ki Naren Chidambaram fer? Li for. Ala kouma kot politik amenn, backing politik amenn zot. Li tap lestoma, li ale, li al dir so madam, to kone, gras a Bunwaree, tou inn fini rant dan lord. Inn gagn benediksion Bunwaree. Tou inn rant dan lord. Aster pa fini. Ti ena problem ant Naren Chidambaram ek so madam. Parski Naren Chidambaram ti pe bat so madam osi. Madam la fer konplint. Madam la inn fer konplint lapolis plizier fwa. Inn gagn protection order tou. Madam la fer konplint a minis Bunwaree. Madam la fer konplint a minis Bappoo. Ou krwar Bunwaree ki fer? Bunwaree dir Bappoo, "E, koz ek madam la, dir li pa al fer deklarasion lapolis, parski Rishi pou gagn problem." Hein? Tousala on record sa. Enn laont. Aster la, kan tousala pe arive, kouma mo fek dir zot, ti ena enn protection order, Naren Chidambaram ti breach sa protection order la. Finalman, apre konbien deklarasion, finalman, sa osi, lapolis pa azir, hein? Madam la pe bizin al get lapolis. Dir, "Get dan ki bez mo ete. Protection order, lor la mo pe gagn bate." Lapolis, ou krwar ki dir madam la? "Be, nou pa pe trouv ou misie." Madam la, li osi, li bizin al fer travay lapolis. Li bizin dir, "Ala mo misie la, tel plas." Lerla, inn pran lapolis, inn amene. Lerla, inn aret Rishi. Aster aret Rishi, larg lor kosion. Se pou sa ki lerla li sispann dan so travay. Pou sa, breach of protection order, pa parski pe gagn relasion avek miner. E pli tar, apre ki bann madam Chidambaram ek Rishi, finalman zot inn withdraw zot case, lerla Bunwaree reinstate Naren Chidambaram dan so travay, silvouple. Donk, tousala montre a kel pwin Bunwaree finn protez Naren Chidambaram. Mintnan, le 15 me, le 15 me 2012, kan reinstate Naren Chidambaram. Le 17 novam, PNQ dan Lasanble. Misie Naren Chidambaram pe kontigne koze, pe dir, "Mwa, mo pena nanye pou repros mwa." Dayer, le 19 novam, apre PNQ, le 19 novam, bann kamarad zournalis temwin, li intervenir lor radio. Li dir tou seki pe koze la, se bla, bla, bla. Li dir tousala fos, tousala rimer. Mwa, mo pena nanye pou repros mwa. Right? Le 19 novam, li dir sa. Selman kelke zour apre, li demisione depi dan so travay. Li demisione depi dan so travay. Enn dimoun ki pena nanye pou repros li, tousala foste, tousala rimer. Pou ki rezon li demisione? Lakoz sa, mo dir ki Bunwaree finn kasiet so relasion limem, so relasion personel avek Naren Chidambaram. Li finn kasiet so relasion privilezie ki li ena avek ser Naren Chidambaram, Saroj Beeharee. Li napa finn azir kan finn ena rapor sikolog ki finn inkriminn Naren Chidambaram. Li napa finn fer nanye pou asire ki MITD raport sa ka la a lapolis, les lapolis fer lanket. Li napa finn asire ki omwin ti bizin ena enn rapor medikal. Dokter ti bizin examinn sa tifi la, sa pov tifi la. E li finn kontigne defann Naren Chidambaram dan Lasanble, sirtou dan PNQ. E le gouvernman, le Premie Minis, zot ankor touzour pe kontigne defann Vasant Bunwaree. E nou pa bliye Vasant Bunwaree, silvouple. Li minis ledikasion. minis ledikasion, tou nou bann zanfan, zot lavenir dan lame sa kalite dimoun la, ki pe protez, ki pe soutir profeser ki pe abiz de miner. Lakoz sa, mwa mo dir, Bunwaree, si li ti ena inpe desans, si li ti ena inpe desans, li ti bizin fini demisione. La, Bunwaree limem, li met sir pie enn fact-finding committee, silvouple. Li minis ledikasion, limem li met fact-finding committee. Enn fars. Parski tou bann fe koni de lapolis. Kouma mo dir, mo'nn fer travay lapolis, e mo'nn dir sa lapolis. Mo'nn met kouyer dan zot labous. Avale osi, mo espere zot kapav avale. Telman sa fact-finding committee la enn fars, ki misie Naren Chidambaram, ki li'nn dir? Deklarasion piblik, mo pa pou ale, mwa. Mo pena nanye pou al dir laba, mwa. E li dir ou, tou seki ena relev de mo lavi prive. Mwa, mari formil sa depi Premie Minis koz lavi prive. Hein? Chidambaram, li osi li koz lavi prive. Mwa osi, mo ena mo lavi prive. Kot gagn sa kalite toupe la, papa? Pouvwar dan nou lame, la nou kapav fer seki nou le. Mwa, mo dir Bunwaree ti bizin fini step down. Dayer, kan met enn fact-finding committee, me li pa ti bizin kontigne reste kom minis deza. Dan lepase, pa finn ena bann ka, inn met fact-finding committee kot minis, junior minister, tou sa inn step down. Li ti bizin step down. Me mwa, mo al pli lwin. Mo dir sa fact-finding committee la, li enn fars. Enn sinema ki pe fer. Parski lapolis deza inn sezi li de lafer. Mo'nn fini dir lapolis ki ofans inn fini komet, mo'nn fini donn bann prev. Mintnan, nek ena pou azir. E Navin Ramgoolam abitie dir, kan so bann minis fane, li pou pran sanksion. Me la, ki sanksion li pe pran la? E les mwa dir tousala, Navin Ramgoolam kone sa, hein? Tousala, konversasion telefonik, tousala, tou Navin Ramgoolam kone. Mo kone mwa. Mo kone ki li kone. Me li pe soutire li osi. La, sa lepouz de Naren Chidambaram, depi novam 2011, li'nn avoy korespondans a Child Development Unit la, initil mo koze sa. Bunwaree mem inn dir depi enn bann ane nanye pa'nn fer. Initil. Me inn avoy let a Premie Minis pou dir get ki pe arive, ki manier so mari pe konport li anver enn zelev. Inn avoy let a komiser de polis. Nanye zot pa'nn fer. Mem pa enn repons. Enn acknowledgement pa finn ena. E Bunwaree ena toupe, li vini, li vinn fer konferans de pres. Li revoltan. Li fer tou pou protez sa boug la. Inn fayi a so responsabilite. Ferm lizie lor sa kalite akt kriminel la. Mwa, mo dir labal, li dezorme dan lekan de lapolis. E ki komiser de polis asim so responsabilite. Antouka, sa pa pou fini koumsa, hein. Mo ena ankor pou koze. Mo ena ankor prev pou donn lapolis. Dayer, mo pou prepar mwa pou pli divan ankor. Me seki mo le, seki lazistis fer. Seki mo le, seki zot pa abiz de zot pozision dan pouvwar pou favoriz bann azan politik. E zot mem pa epargn bann tifi de 14 an. Ou imazinn ou sa kalver ki sa tifi la finn pase e ki pe kontign pase ziska zordi. Mo pa krwar ki okenn paran dign de se non pou kapav aksepte sa kalite konportman de sa kalite minis e gouvernman la. Olie azir kont sa bann la, lapolis inn trouve pou vinn aret mwa lakaz le 26. Apre, inn bizin larg mwa. Apre le 3, mo'nn res laba pandan 16 er tan. Mwa ki pe bizin reponn, alor ki pedofil deor li. Pedofil pe kontign kas pake. Alor ki minis pe fer cover up. Zot, zot pa pe reponn, zot. Zot, zot an liberte, zot san traka. Zot pe kontign kas pake. Ala dan ki pei nou pe viv. E kan antan ki Eta manm de Nasion Zini, kouma mo'nn dir taler la, nou pran langazman pou protez bann drwa fondamanto de nou bann zanfan, li vreman inkrwayab. Mintnan, les mo vinn lor lapolis. Taler la mo pe koz lapolis, mo pe dir lapolis ena tou lezeleman, ti bizin fer lanket. Me lot kote, kan nou pe get lapolis, seki pe devini. Sir Anerood Jugnauth inn fer enn konplint a lapolis, enn deklarasion kont Nita Deerpalsing. Mwa, dan mo ka, ou'nn trouve ki'nn arive, Madam Bappoo fer deklarasion. Vites zekler! Toutswit vini aret mwa. Hein? Sir Anerood Jugnauth fer deklarasion, 46 zour pase, silvouple. Nanye pa arive. Lerla, Mamzel Briani, li, li deside, inn ler pou mwa ale, mo al rann enn ti vizit CCID. Tapi rouz deroule pou li. Interogatwar expres, pena okenn sarz provizwar. La sarz provizwar pa existe la. Sa ki apel sinema. Konbien tan sinema pou kontigne? E mo bien rapel, dan ka Shaukat Ali Soodhun, ki pa ti fer li? Difizion fos nouvel, rapel? Aret li. Ziska pa mem pran konsiderasion leta so lasante, trenn li divan lakour, ti pe refiz donn kosion tou. Hein? E ankor dan so ka, li pa ti al fer konferans de pres, li, hein? Li pa ti al koze piblikman. Me Mamzel Briani fer konferans de pres, inn pase MBC, konbien minit inn pase? Pase, repase, repase. Aster mo sipoze zot tir, zot gard li, fim la, dan enn kwin. Hein? Sa kalite pe fer lazistis dan sa pei la. Be mo les piblik, piblik pe trouve, piblik pe zize. Les mo dir enn ti mo lor, li telman, kouma pou dir sa? Ena dimoun telman azir kouma boufon ki mo pa ti anvi koz lor la, me mo oblize koz lor la. Enn misie Petit, silvouple. Misie Petit pe vinn defann poson sounouk. Hein? Misie Petit vinn fer konferans de pres. Ah, poson sounouk pena okenn lintere dan bann biznes ki ena dan laeropor gramatin. Tanto, Misie Petit vini dir, sorry bann kamarad. Ena konpagni kot Pwason Sounouk ena lintere. E mo dir sa Petit la, deza li peti, hein? Li pe anvi disparet. Si li ena lamour prop, li demisione. Petit, li bizin demisione, li bizin ale. Gagn lamour prop, papa. Pe vinn defann ninport. An pasan, mo nek larg zot enn ti bout, lor ki mo pou koze pli tar. Nandani Soonack. Tansion, ou krwar so lapeti inn diminie. Non! So lapeti pe kontigne ogmante. La, li'nn fer aplikasion a GRA, silvouple, Gambling Regulatory Authority. Li interes li, ou kone, apre duty free, apre bann zafer laeropor, apre Airway Coffee, apre konbien kiksoz ki mo'nn deza fini dir Central CID, li lave tou, hein, silvouple. Lave, mete, met sek tou. Aster la, li vinn lor pari football. Pari football, plizier konpagni li'nn fer, e Big Boss inn fini dir, hein, donn li sa bann permi la. Sa mo pou vinn pli divan. Sa zis enn ti reklam pou zordi. Les mo termine lor enn kiksoz ki mo bizin koze zordi. Ankor enn fwa, mo ti anvi koz lor la, me ou kone, kan mo'nn fini donn mo statement, kot mo finn donn otan de prev a lapolis, mo ti'nn gagn bann ransegnman depi gouvernman. Les mo dir li, depi gouvernman, ki zot pe rod konplote, parski ena dimoun inn telman amerde dan gouvernman, inn telman araze, ki pe rod fer mwa ditor, pe rod fer mwa dimal. E mo'nn al fer enn deklarasion lapolis. E lapolis, kan li'nn fer so travay, li'nn zize ki mo deklarasion serye, e zot inn fer mwa par de plizier propozision. Enn de bann propozision, sete ofer mwa enn sekirite. Mo'nn trouv sa korek, e mo'nn dir zot ki mo aksepte. E zot inn dir mwa propoz bann non. Parski, evidaman, zot konpran, seki lapolis dir mwa, zot konpran ki pou asir mo sekirite, se bann dimoun avek ki mo bizin ena konfians. E sertennman, mo'nn propoz bann dimoun ki ti deza travay avek mwa kan mo ti ansien minis. Mo'nn diskit ek lapolis. Lapolis dir mwa ki zot dakor lor bann non ki mo finn propoze, e ki lerla nou get lor modalite kouma pou fer sa. Dan enn premie tan, inn propoz mwa enn dimoun. Mo'nn dir zot, enn dimoun, li pa pou kapav asir sekirite kouma bizin, 7 zour lor 7. Dayer, enn dimoun pa kapav travay 7 zour lor 7. Li kont lalwa travay mem sa. E ankor, mo pa krwar lapolis oule al kont lalwa travay. Omwin, bizin ena de dimoun kot ant zot, oubien dapre sistem lapolis, enn fer enn zour, enn fer enn lot zour. Ou le krwar, verbalman ti paret, mo dir paret, parski mo pa kone mem ki pe trafike dan sa lapolis la. Ti pe paret ki inn oke, inn dakor, parski zot ti avoy mwa de dimoun. Oh, yer, sa kou la, kan avoy mwa de dimoun gramatin pou report, yer, dir mwa ki, non, enn sel dimoun. Me enn dimoun, Li pou travay toulezour, gramatin ziska tanto, e mwa, mo konn de mo bann fonksion ki mo ena, ziska aswar. Alor, mo prefer pa dir plis ki sa, mo nek inn donn zot bann fe, kouma li ete. E mo gete ki lapolis pou fer. Lerla, an fonksion de seki zot reazir, mo ava fer bann lezot komanter. Donk, mo aret la mem pou zordi. E biensir, bann kestion. Non, sa, voilà. Pou bann prev ki la, pa ankor anvizaz pou al devan fact-finding committee? Mo fek dir sa enn fars, enn fact-finding committee. Fact-finding committee, li pena pouvwar mem pou apel bann dimoun. Kan ou trouv Naren Chidambaram mem, inn fini dir, mwa, mo pena nanye. Me pou mwa, fact-finding committee, li zis enn show, enn sinema. Lapolis la ti bizin inisie. Pa inisie, lanket, tou bann eleman la, inn donn zot. Ki kantite prev ki inn donn zot? Alor, lakoz sa ki mo redir, fact-finding committee, enn fars. Dezieman, minis Bunwaree, li pa kapav an pos. Li pa kapav dan pozision, anmemtan pe fer fact-finding committee. Li bizin demisione. Step down pou lemoman. Deza, sa osi pa finn ena desans. Financièrement, il y a réaction dans la presse du papa de la fille qui dit que c'est faux. Wi. Me les lanket fer, les lapolis fer lanket, les nou gete. Mwa, mo pe dir ou, mo'nn donn lapolis komie prev. Papa la kapav vinn dir seki li anvi dir. Me les lanket fer, nou gete. E kouma mo'nn dir, ena ankor kiksoz pou sorti la. Sa se mo'nn donn enn premie apersi sa. Me ena ankor. E Bunwaree pou trouve ki pou sorti ankor. Est-ce que vous pensez que le papa a été manipulé ? Mo pa le fer komanter lor le papa. Mo kapav konpran inpe, kone, papa, mama. Ki papa, mama, hein, si inn ariv zot zanfan enn zafer koumsa, ki zot pou vini dir piblikman, we, ou kone, mwa osi mo enn papa. Mo ena trwa tifi. Mo met mwa dan zot plas. Me selman, sesi di, les fer lanket, soumet zot a lanket, soumet lafi a lanket, ava konfront li avek tou seki limem li finn dir. Lanket se koumsa li fer. Li ava bizin vinn explike kifer inn dir tou sa bann zafer la, ki bann detay, kifer li donn sa bann detay la. Aster la, mo tann Rama Valayden, ki avoka de lafi. Rama Valayden, li vinn dir ki li pou vinn prouv. Ou kone, mo pa le tro koz lor la, parski li vremem delika, me li bon kou'nn poz sa kestion la, mo pe bizin reponn. Mo pena lot swa. Li pe vinn dir li pou vinn prouv la virginite de la fille. Me depi li'nn dir sa, ziska zordi, nou pa'nn trouv nanye. Nou pa'nn trouv nanye. Mo pa pou fer plis komanter lor la. Sa fact-finding committee la, li internal ou MIT, ena nanye a fer avek legal, lapolis, non? Ah, ou'nn fer mwa rapel enn zafer ki mo ti bizin dir. Li bon ou'nn poz sa kestion la. Li bon ki mo dir sa, e lapres, get sa, get ki'nn arive la. Fact-finding committee, silvouple. Paragraf 3. Situer les responsabilités et rapporter s'il y a eu négligence dans l'exercice de leurs fonctions ou autre comportement répréhensible de la part de qui ou quoi ? Personnel MITD, personnel CDU, personnel ministère L'éducation et Ressources humaines, personnel ministère de l'Égalité des genres et du Développement de l'enfant et du Bien-être de la famille. Minis non? Inplikasion minis ladan. Zero. Samem cover-up ankor la, lamem enn lot cover-up. Ti bizin inplikasion tou dimoun ki enn fason ou enn lot inn soutire, inn condone, kouma nou dir. Donk, enn maskarad. Mo apel sa enn maskarad. E la, ou kone, e mo dir bien, tou bann fonksioner, tou bann personel, pe rod met blam la lor zot la, hein. Get bien, pe koz personel, personel de sa bann institision la. Alor, ou pou trouve la, finalman, get blam kot pou al lor personel. Lakoz sa, mo dir, bann personel de sa bann institision la, vinn koz laverite, vinn dir laverite, seki finn pase. Lerla ou pou trouve kouma minis pou danse. Antouka, mersi pou sa kestion la. Mais à un certain moment, le ministre Mireille Martin ti dir ki li okouran de sa dosie la. Me li okouran, me Bunwaree dir pa ena nanye. Be mo pa kone, eski zot dan mem kabine oubien zot frekant diferan kabine? Hein? Kapav, kapav Martin travay lao, Bunwaree anba. Li pe paret dan sa gouvernman la. Ok, ale, mersi, à la prochaine.